Saluton ĉiuj, jen Ivo die via dio, kaj hodiaŭ mi volas prezenti al vi Esperantan bibliotekon, ĉar mi scias, ke la plejparto de vi neniam ĉeestis bibliotekon de Esperantaj libroj. Do hodiaŭ mi prezentos kelkajn librojn en ĉi tiu biblioteko, kaj eble mi legos partojn el tiuj libroj. Do mi ĵus elektis kelkajn librojn hazarde de libretoj ĉi tie, kaj mi nun volas montri ilin al vi. Do jen la unua libro. Vi ĉiuj verŝajne aŭdis pri la interretan version de ĉi tiu libro. Ĝi estas nomata Plena Ilustrita Votaro de Esperanto. Jen la originala versio, kiel giganta ĝi estis, kaj estas iom amuza, ĉar la ilustrita votaro fakte ne havas bildojn, kiel vi povas vidi. Simple ne estas bildojn en ĉi tiu libro. Mi pensas, ke eble unu aŭ du paĝoj ja havas kelkajn bildojn, sed la plejparto de ĉi tiu libro aŭ votaro ne havas. En la antaŭaj versioj ja ekzistas pli da bildoj, sed ne en ĉi tiu versio. Alia hazarda libro, ĝi estas nomata Profilo. Profilo de Jao en Lai, kaj ŝajnas, ke ĝi estas biografia libro. Mi nun volas montri al vi, ke ĝi estis eldonita de Ĉina Esperanto-Eldonejo, Pekino 1989. Ĉina Esperanto-Eldonejo fakte estas giganta eldonejo de Esperantaj libroj. Ĝi fakte verŝajne estas unu el la plej grandaj en la mondo. Do tio estas interesa temo, ke tio ekzistas en orienta lando. Do jen alia hazarda libro, kiu mi ĵus trovis. Ĝi estas nomata Laŭte, sed nu fakte ne, ĉar mankas al ĝi ĉapelo, do la nomo estas Laŭte, do mi ne scias pri kio ĝi temas. Ne havas kovrbildon, ne havas resumon. Fakte mankas al ĝi preskaŭ ĉio por indiki pri kio la libro estas. Sed la libro estas tre interesa. Kiel vi povas vidi, la paĝoj estas diverskoloraj, ĝi uzas diversajn tiparojn. Kaj estas multe da karikaturojn en la libro, ekzemple tie, kaj jen bruna paĝo kun normalkolora paĝo kun du diversajn tiparojn. Estas interesa libro. Mi fakte pensas, ke eble ĝi estas kolekto de revuoj aŭ io alia. Mi fakte tute ne legis ĝin. Ĝi simple kaptis la atenton kaj mi volas montri ĝin al vi. La Aŭstralia Esperantisto, kiel vi povas vidi, ĝi eldoniĝis en Ĝi eldoniĝis en 1990, kaj ĉi tiu libreto ankoraŭ ekzistas, sed ĝi ne plu estas libro. Ĝi simple estas novaĵletero. Kaj estas interese, ĉar estas granda kolekto de ĉi tiuj libroj ĉi tie, do vi povas legi preskaŭ la tutan historion de la Esperanto-komunumo ĉi tie. Ankaŭ mi trovis alian Tajĉjon libron. Mi havas la plej novan, aŭ eble ne plu la plej novan, sed mi havas la plej novan kopion aŭ eldonon de Tajĉjo en Esperanto, sed mi trovis alian pli malnovan, do mi devas trovi mian propran kopion por aĉeti kaj tralegi, ĉar mi tre ŝatas Tajĉjon en la angla kaj ankaŭ en Esperanto. Kaj mi tute ne scias, ke ĉi tio ekzistas. Ĝi estas asterix en Esperanto. Kiam mi estas infano, kompreneble, kiel ĉiuj infanoj ĉi tie, mi legis Asterix. Ĝi estas pri vikingoj, kaj kiel vi povas vidi, ĉiuj el la bildoj havas esperantajn tekstojn. Do, jen tre interesa trovo. Mi devas legi tion poste. Kaj mi ĵus trovis infanan libron. Ĝi estas ĉina rakonto. Laŭ tio kion mi vidis, mi devas rekontroli tion. Fremda eldonejo, Pekino, 1974. Ĝi estas infana libro, ĝi estas en Esperanto, do nun mi volas montri al vi kelkajn bildojn el la libro kaj havas esperantajn tekstojn kaj tio plu. Ĉi tiu biblioteko estas mirinda biblioteko por mi mem, ĉar kiam mi havos infanon, mi simple povas veni ĉi tien kaj legi librojn al la infano aŭ preni la librojn, iri hejmen kaj legi. Do mi estas tre bonŝanca tiurilate. Kaj alia libro, Aboco de amo, kaj fakte, kiel vi povas imagi, ĝi temas pri seksaj aferoj kaj eĉ havas bildojn pri tiaj aferoj. Jes, ja. Do, ŝajnas, ke vi povas trovi preskaŭ ĉion en Esperantujo, eĉ en libra formo.
Do jen alia bildo. Mi ne scias kion ŝi faras, sed mi povas imagi. Kaj antaŭe, jes, informo pri kiel beboj estas kreitaj. Ne rilatas al birdoj, mi devas diri tion, pardonu min, se vi ĵus eltrovis tion. Kaj mi decidis hazarde elekti ĉi tiun skatolon de libroj. Mi tute ne scias kio estas en ĝi, do ni nun elprenos la librojn kaj kune ni eltrovos kio estas en ĝi. Do la unua libro estas Planoj de Romo. Laŭ la resumo, tiu ĉi juvelo entenas ampleksan duoblan tradukilon, kiu tagas por komprenado de la katoj kaj planoj, sufiĉe ampleksan glosareton de specialaj kaj fakaj terminoj. Ve! Ĝi vere estas libro pri Romo. Vi havas mapojn kaj esperantajn tekstojn kaj ŝajnas, ke ankaŭ estas latinajn tekstojn ĉi tie. Kiel merinda estas ĉi tiu libro. Fek! Ŝajnas, ke multe el ĝi temas pri la Vatikano kaj tiaj konstruaĵoj en Romo. Imagu tion, hazarde. Kaj jen alia libro. Ĉi tiu fakte estas en la franca. Mi pensas, ke ĝi diras la internacia lingvo de scienco, sed mi ne scias, ĉar mi ne konas la francan. Eble franca parolanto povas traduki ĝin por mi, kiel vi povas vidi. Kaj hazarde la tuta libro estas en la franca. Kaj mi supozas, ke ĝi temas pri Esperanto, la internacia lingvo. Kaj jen alia hazarda libro, kiun mi ĵus trovis. Ĝi fakte estis en la alia libro. Nu, mi ne scias, kiu lingvo estas ĉi tiu teksto. Eble oni povas diri al mi en la komentejo sube. Mi pensas, ke ĝi estas la latina. Mi ne certas. Ĝi estas en Esperanto. La libro estas en Esperanto, sed ĝi ŝajnas esti libro pri io en la latina. Mi ne certas, aŭ ne, eble ĝi estas la hispana aŭ la portugala. Eble vi ĉiuj povas diri al mi sube. Ĉi tiu libro estas Kaverno apud la maro. Do ŝajnas, ke ĝi simple estas... Mi neniam aŭdis pri ĉi tiu libro, sed mi jam vidis kelkajn kopiojn de ĉi tiu libro en ĉi tiu biblioteko. Do ŝajnas, ke ĝi estas almenaŭ populara ie en la mondo, do eble mi devas legi ĝin. Kaverno apud la maro. Do ĉi tiu libro estas... mi ne scias, sed ĝi havas germanan nomon. Kaj la tuta libro estas en la germana. Mi ne scias, kiel ĝi rilatas al Esperanto. Do jes, hazarde estas germana libro tie. Eble iu esperantisto kolektis ĝin kaj simple ŝatis ĝin. Ho, rigardu ĉi tiun hazardan libron, kiun mi ĵus trovis. Mi sentas nun kvazaŭ mi ĵus iris al la tempo de la Sovet-Unio. Kaj fakte ĝi ja estas pri tio: Sovet-Hungario kaj la kamparanaro. Interese. Do eble ĝi estas historia libro pri la Sovet-Unio. Ĉi tiu libro estas Infanoj de la Atombombo. Interese. Do eble ĝi estas denove historia verko, tute en Esperanto. Fek, estas tiom multe da libroj, kiuj ekzistas en Esperanto, kiun mi antaŭe neniam aŭdis. Mi pensas, ke ĉi tiu libro fakte estas... jes, ĉi tiu libro estas eldonita en Japanio. Do eble ĝi estas la japana perspektivo de la atombombo, ĉar ĝi temas pri la infanoj de la atombombo. Do interese. Kaj Nodo Kanto, kiel vi povas vidi, eble temas pri la Mezoriento. Unu momento, mi devas trovi informon pri ĝi. Mi ne povas trovi ion, kio diras al mi de kie ĉi tiu libro venas. Sed ŝajnas esti historia verko, denove, pri historio. Ni ankoraŭ havas duonon en ĉi tiu skatolo, kiun ni ankoraŭ ne tradigadis. Do ni havas invito al Aŭstralio. Ĉu estas libro aŭ ĉu estas... do ĝi estas broŝuro pri Aŭstralio. Tre malnova broŝuro, ĉar virinoj kutime ne portas tiom multe da vestaĵoj ĉi tie, kiam ili iras al la strando. Ne, mi ŝercas pri tio. Kaj denove estas alia
kai kion ni havas ĉi tie. Do ni havas tri malgrandajn librojn. Ni havas Aŭstralio, koncizaj faktoj. Mi devas legi tion. Unu momenton. La vivnivelo en Aŭstralio estas alta, kvankam troviĝas malmultaj kiuj ne bezonas labori, aliflanke malgranda estas la proporcio kiu ne povas vivi komfortan vivon. Mi supozas ke tio estas verŝajne prava. Do ĝi simple estas informo pri statistikoj en Aŭstralio, sed dum fek ĝi elsendiĝis en 1974. Do tio estos interesa enrigardo en la en tiu periodo de Aŭstralio historio. Mi jam tralegis tiun libron. Kio? La librejo kaj eldonejo Ozak, Kilberg kaj Co. Pardon min, mi devas montri ĝi al vi. Per Tolboato estas la nomo. Kaj ĝi estas tre malgranda. Ho ve, elsendiĝis 1922. Interese, per Tolboato. Do ŝajnas ke ĝi havas tre malnovajn bildojn aŭ eble pentraĵojn en ĝi, ne povas klare vidi. Interese? Kaj kion ni havas ĉi tie? Nuntempa Pollando. Mi pensas ke ne plu estas nuntempa Pollando pro la aspekto de ĉi tiu libro. Kio, ĉu estas resumo? Ne, la pola karbo helpas rekonstrui Eŭropon. Do estas bildo pri tio. Ŝajnas ke ĝi estas historia libro. Eldoniĝis en 1948. Interese. Kion alian? Mi preskaŭ trarigardis ĉion. Kio estas tio? Strange. La tuta libro estas tiel, estas granda spaco je la supra parto de la paĝoj. Eble estas pro preseja eraro, mi ne scias, malmalice. Do, interese. Ne estas bildoj, eldoniĝis 1977. Kie ĝi eldoniĝis? Eldonejo Librofako de Literatura Foiro. Jes, mi aŭdis pri tio antaŭe, tiu eldonejo. Polaj okcidentaj kaj nordaj teritorioj. Interese. Fek, estas multe da polaj libroj en ĉi tiu skatolo. Eble mi elektis la polan skatolon, mi ne scias, ĉar ĉiuj el ili ne havas nomojn. Fakte estas pli ol 200-500 de ĉi tiuj. Ja havas nomon. Do kion tio diras? Geografio. Ŝajnas ke ne nur estas geografio en ĉi tiuj skatoloj. Londonan anidoj. Pardonu min. La majusklitaj literoj iom konfuzis min. Kaj ŝajnas ke ĝi estas eble poemoj aŭ ne, ŝajnas ke ĝi estas kutima verko. Kaj ĝi estas de 1946. Kaj ni preskaŭ trarigardis ĉion en ĉi tiu skatolo. Estas hazarda kovrilo ĉi tie. Ŝajnas ke oni simple elŝiris ĝin el iu alia libro. Kaj ni havas marĝene de la lernolibro. Mi tute ne scias pri kio ĉi tio temas. Ĝi ŝajnas kvazaŭ ĝi estas manlibro pri iu maŝino, sed ĝi estas en Esperanto. Interese. Eble mi ne certas ĉu mi elprenos... Ne, mi elprenos ĝin. Mi faros tion. Interese. Mi ne scias. Eble kelkaj el vi povas, kiam mi retrovas tion, diri al mi, kiu estas tiu lingvo tie. Do ĉi tiu eldoniĝis en... Ĝi ne diras. Ne havas eldonan markon. Ne. 1982 de Budapesto aŭ Budapeŝto, depende de kiel vi volas legi ĝin. Kaj tio estas nu unu libro. Do ĝi estas tio ne estas Esperanto-voto, sed ĝi estas de estona polola eposo. Do ŝajnas ke ĝi estas eble fabelo aŭ io. Estas interesa pentraĵo tie kaj multe da teksto. Do ŝajnas ke ĝi simple enhavas poemojn, eble fabelajn poemojn en la unua kanto, do eble kantoj. Fakte estas tiel multe da libroj ĉi tie ke mi ne povas, se mi deziras mian tutan vivon, tralegi ĉiujn. Estas tro multe da libroj kaj
la fakto ke ne estas tiom multe da esperantistoj ĉi tie en Sidnejo. Estas interesa, simple estas granda biblioteko sen multe da homoj. Kaj mi pensas ke la plejparto de la libroj ĉi tie fakte venis de homoj kiuj mortis kaj poste donis sian tutan kolekton al la biblioteko kaj tio okazis dum multe da jaroj, do nun la biblioteko estas giganta. Sed por tiuj aŭstraliaj esperantistoj, se vi volas vidi la historion de Esperanto en fizika formo, venu ĉi tien, estas bonege. Do jen ĉio. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Aŭ mi lasos libron ĉi tie pri via morton. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj tuj estas Alexander Tollefsen, jzknuckles, Ludisto, Lupe, Margarita, Killpack, Robert, Nielsen, Robert, Poort, Sir S.C., Shayne Power, Tommy Lindsley, kaj Slava, Shklyaev. Kaj se vi volas donaci al mia kanalo, por ke ĝi pliboniĝu estontecen, vi povas per la Patreon ligilo sube en mia priskribo.